Ngeh, anak-anak kini baumua 15 tahun lah pandai bacewek. Caliaklah si Pajar Sadboy. 15 tahun gara-gara manangih dek ulah cewek, ulah anu, sahinggo takenal gajah gatak. Dek awak bisuak sabagai induak urang, jadi suruah lo nak manangih-nangih depan kamera bisuak, nak mak takenal doh, nan tajadinyo ele nan ado je. Lah, setelah itu, bagaimana caranya kita kasiah kapado anak awak? Caro kito kasiah kapado anak awak, sajak mulo ketek sagadang ko, antakan nyo ka TPA, setelah diantakan ka TPA, mangko antakan ka pondok pesantren. Apa manfaat bagi kito? Kali partamo, pabilo anak dimasuakkan ka pondok pesantren, yo toh, pikiran kito sabagai ayah dalam bausaho, pikiran kito sabagai induak dalam bausaho, ndak bacabang. Kenapa? Anak lah tadidik di pondok pesantren. Setelah itu, nyo ndak babuliah ba-HP doh, kalau ndak picayo, tanyo lah buku sini, Pak. Kakak ambo tu, senior ambo. Ndak buliah ba-HP doh. Nan kaduonyo, manfaat nan sangaik gadang nan indak tainggo kapado kito apo? Satiok wakatunyo solat berjamaah, dilatih solat berjamaah. Kalah awak deh. Awak solat berjamaah katiko sumbayang 40 ado e. Iyo tu nak? Lah pai awak ka tampek bagalek, paralu tampek bagalek pado solat berjamaah. Iyo tu indak? Lah iyo je, itu je kecek indak lah. Tu nak urang nak awak, nak di kampuang urang, nak di kampuang awak tu lah. Nah, nan anak kito disarahkan ka pondok pesantren, tamat SMP tu, tamat SD, beliau satiok wakatu, limo wakatu sahari samalam, nyo dilatih solat berjamaah. Setelah dilatih solat berjamaah, satulah sudahnyo sumbayang, nyo badoa kapado Allah. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana. Ya Allah, ampunilah dosaku, ya Allah, dan dosa kedua orang tuaku, ya Allah. Kiro-kiro awak, anak sagadang-gadang ko, nan mandoaan awak, beliau masih suci, masih tak bernoda, masih barasiah. Capek ndak doanyo diijabah oleh Allah? Capek. Ndak bisa diinggoan jo pitih nan babilang doh, mandeh. Arapannyo apo? Banyak generasi penerus. Patanglah suatu kebanggaan bagi kecamatan kito Sungai Geringing dan Kabupaten Padang Pariaman. Satu-satunyo yo, Mak. Satu-satunyo putra asli Singgiang. Ya, tu caro. Dulu kan Suger mah. Satu-satunyo putra asli Singgiang yang juara tingkat nasional di Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Sia tu? Asrul Hakim. Bara umua? 10 tahun labiah, Mak. Tahun 2010 lahia. Lah 13 umua kini tu, Mak, dah. Harapan awak apa? Sebagai ayah dan ibu, tidak hanya, jangankan, ndak usah taruih ka tingkat nasional, sahinggo kabupaten je jadi, masuak ka provinsi je jadi. Nan urang Singgiang tu, ndak urang Pasa Sungai Garinggiang doh. Urang sia? Sungai Sirah, Kuranji Hulu. Di ma tu? Ladang Rimbo. Sia nan ka bangga tu? Mamak kito. Kamanakan, eh? Sia ka bangga tu? Wali korong kito, wali nagari kito, camaik kito, bupati kito. Dek awak, supayo ndak ado anak ko, ado ko anak batujuah, jan jadi antu sadolah, eh. Ado nan agak tinggi IQ-nyo, antaan manjadi urang pakiah ka surau. Tu anak awak padusi tu angku, ndak baa lo tu diantaan ka surau, antaan lo nah ka pakiah padusi, eh. Pakiah padusi ado lo, santriwati namonyo deh. Kalau caro dek awak kini ko lah banyak cabangnyo di Kabupaten Padang Pariaman, adonyo Nurul Yakin. Di Sungai Limau ado banyak cabang, kama-kama tasarah dek awak lah. Ingek, Anak-anak kini baumua 15 taun lah pandai bacewek. Caliaklah si Pajar Satboy. 15 taun gara-gara manangih dek ulah cewek, ulah anu, sahinggo takenal gajah gatak. Dek awak bisuak sabagai induak urang, jadi suruah lo nak manangih-nangih depan kamera bisuak, nak mak takenal doh, nan tajadinyo ele nan ado je. Ya, diterangi tu. Nah, jadi Bapak dan Ibu, kalau apabilo kito serahkan anak kito ka pondok pesantren, andaikan saat kito sakik nanti, Bapak dan Ibu, beliaulah yang membacakan salawat. Cubolah, awak tabariang duduak di rumah sakik atau tidua di rumah sakik, nyo baco salawat sumayang 40, di takana aja den lidah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa habibika wa rasulika nabil ummi ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ba, lah suah tu dah. Ambo manengko wai ambo dari segi sumbayang 40 nyo diulaan di bawah ambo kulaan tu. Lah suah, ambo lah lalok di lipan nyo takana ambo samo kawan tu. Ha. Lah suah. Daripado awak mampakai cian urang nak tantu arah, hanyo mambuek doso sagalo macam, labiah rancak awak basalawat. Dibaco ne dek anak awak wakatu awak sakik. Manjadi ubek dek awak. Sanang ati, apolagi salawat tibbil qulub nan dibaco dek awak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wada. Suaro ambo labiah, ah. Wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baralah sanang. Sanang awak dek. Capek cegak awak. Kurang 4 ari rumah sakik, jadi 2 ari jadi dek. Apabilo anak ado, anak dididik, dimasuakan ka pondok pesantren, nyo heboh jo HP kapanjangan dek. Jangankan anak lah gadih, anak lah bujang kini ko. Anak lah tuo, HP jo dawai kini baru. Iyo tu indak? Nak di kampuang awak, nak di kampuang urang kini ko, duduak di lapau, biaso awak main kuah, ha. Kini ko ndak, ting, ting, ting. Super Win, Mega Win. Ha, ni dak? Ah, jengkol. Ah, kan tantu deh tu kan. Murah. Awak takok-takok ai sana ko. Ah, yo tantu deh kan. La ilaha illallah. Jadi, Bapak dan Ibu, ikolah manfaat bagi kito. Apabilo anak dimasukkan ka pondok pesantren, beliaulah membacakan Al-Quran nanti. Sampai kapado kito. Sampai beliaulah membisikkan kalimah, "La ilaha illallah." Nyo bisikkan ka talingo awak. Walaupun muluik kito lah payah angok-angok. Dibisikan kalimah la ilaha illallah. Walaupun mulut tak bisa bicara, mata berderai air mata, tapi hati kito tarang. Atau hati awak acok makan dan minum. Apa makan dan minumnya? Kalimah zikrullah, la ilaha. Di ma maso itu mandeh? Di wakatu sumbayang 40 tu lah banyak kito bazikir. Sakik bana tubuah lahia awak, atau a'yan karaji awak, asalkan tubuah batin awak lai makan dan minum. A nan dikatokan tubuah a'yan, tubuah nan batin awak, a'yan sabitah. A tu makonyo zikrullah. Zikir kapado Allah. Ah, lai makan dan minum. Di saat kito sakratul maut, payah ka mati awak. Ado anak misian, ado guru awak misian. Insya Allah, walaupun mulut terkunci, walaupun mato baderai, sagalo macam, hati mangucapkan kalimah la ilaha illallah. Tapi harapan, yo toh, kok dapek kalau misian urang ka maningga tu, ha? Ah, kok dapek iyo bauduak awak ne dulu. Ah, kok naknyo untuak itu buliah jo, untuak urang sadang barundiang paralu lo tu deh. Kan ado lo tu, nampak dek ko minantu si anu tu kan nak pulang-pulang tu doh. Baranak je tigo saminggu je, abih siang kalimah ko talingo eh. Ah, baranti tu. Itulah umpamo eh, nyo kan minantu urang, kan minantu urang kan pakecek nyo. Ah, daripado mangecek ni indak bamanfaat, abih siang kalimah ko, la ilaha illallah. Atau mau juang sana, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Supayo inyo baganti. Lah, taruih. Ai, ikolah tandonyo kito kasiah kapado anak. Baa kok mantun mandeh. Jaman dunia akhir zaman kini ko lah banyak nan edan nampak namo. Nak ukuran tajadi di kampuang awak tajadi. Atau para ibu-ibu muda yang hobi main TikTok, ini sagalo macam, joget-joget muka kamera. Ha, balagu-lagu jo anak enek bu, anak ketek baumua 3 tahun, 4 tahun. Nan kito pikia apabilo diajak anak baumua 4 tahun, baumua 3 tahun, main TikTok, nan kito pikia baa nasib anak awak 4 tahun nanti, 7 tahun nanti. Itu kito pikia. Ah, karaoke lo lagu jadi latiah awak deh. Jika kau buat aku begini, tang kecil batu. Astagfirullahal. Mudah-mudahan tentang itu di siko Bapak dan Ibu ndak tajadi doh. Ah, nan tajadi di kampuang kito ko nyo, mari perbanyak anak kito masuk pondok pesantren. Ingat Bapak dan Ibu, masuk anak kita pondok pesantren, beliau tidak harus menjadi ulama, tidak harus menjadi tuangku, tidak harus menjadi ustazah, akan tetapi andaikan beliau menjadi wali korong nanti, menjadi wali korong yang takwa kepada Allah, andaikan menjadi wali nagari, menjadi wali nagari yang takwa kepada Allah, andaikan menjadi ketua pemuda, menjadi ketua pemuda yang takwa kepada Allah, andaikan menjadi niniak mamak, menjadi apapun yang takwa kepada Allah. Andaikan menjadi anggota dewan, menjadi anggota dewan yang takwa kepada Allah. Andaikan menjadi bupati, menjadi bupati yang takwa kepada Allah. Andaikan menjadi gubernur di Provinsi Sumatera Barat, gubernur yang takwa kepada Allah. Tidak zalim kepada rakyatnya. Andaikan menjadi presiden sama sekali, presiden yang takwa kepada Allah. Andaikan menjadi menteri, menteri yang takwa kepada Allah. A nan dikatokan takwa, katoku, takuik kapado Allah. Den kok korupsi, den model ko, a baa nasib umaik den nanti? Baa nanti nasib rakyat den nanti? Ingat Bapak dan Ibu, yo toh? Di apapun di struktur pemerintahan ko, kalau ndak pandai-pandai awak doh, 3 tahun ni wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau lai pandai-pandai, mangko dapeklah duo kali periode. Itu untuk eksekutif, kalau untuk legislatif banyak dah, eh. Bisa bara-bara, eh, tergantung partai yang membutuhkan. Lah, lanjut. Ah, ndak ado yang sio-sio. Caliaklah wakil presiden kito urang pakiah di sari tu. Ayolah ka Pak Kiai Ma'ruf Amin tu. Tu urang pakiah di sari tu, pi pakiah di Jawa, nak disuruah cubadak gaji tu. Jelas? Ndak ado yang sia-sia doh. Untuk di dunia baguno, apalagi di akhirat. Paham? Lah paham?